Dan kemudian meunan cit akan talakukan silaturahmi nyoe sampai pelosok-pelosok nyang na di Pidie. Baru rencana tapeugöt silaturahmi rayeuk di Pidie. Semoga jeuet tasampaikan kiban solusi untuk Aceh setelah gagalnya MoU Helsinki nyan. Jadi MoU Helsinki nyan ka gagal, hana peureulée jak preh-preh. Nyan nyang peureulée tasampaikan langsung, bék geudeungoe dari haba-haba seumeungeut daripada peutinggi-peutinggi GAM nyang uroe nyoe hana lagée sumpah, hana lagée baiat. Jadi awak-awaknyan ka meulanggeh pada sumpah, ka meulanggeh pada baiat. Jadi maka oleh sebab nyan, uroe nyoe peusoalan Aceh tacok keudroe teuh, taambil alih keudroe teuh, taseurah bak bansa teuh, taseurahkan bak rakyat, taseurahkan bak ulama. Jadi Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék keulompok, kon milék para peutinggi. Keutika peutinggi meunyeurah, berarti bansa hana meunyeurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Kru seumangat keu mandum bansa lôn meusigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Pat mantong droeneuh tinggai, baik nyang di dalam nanggroe, di luwa nanggroe, di peurantauan, pat mantong. Uroe nyoe lôn peugah secara langsung di teumpat di Arun. Arun, ya. Arun, Rumoh Geudong atau Geulumpang Unyek. Jadi, alhamdulillah, sinoe lôn silaturahmi langsung bak syedara-syedara tanyoe, teuntée nyoe mandum para tokoh-tokoh awai nyang mungkin hana soe pakoe lé seulama nyoe, hana soe peureumeun lé seulama nyoe. Nyoe mandum tokoh-tokoh 76 dan tokoh-tokoh nyang memang na di dalam peujuangan, nyang sibagai bansa nyang hana pri-pri, sangat geurindukan Aceh nyoe beudaulat, Aceh nyoe merdeka, Aceh nyoe sibagai nanggroe, lagée na lam seujarah awai-awai. Teunyata nyang saban sari ka lôn peugah, berarti nyang membuat Aceh nyoe hana lé dalam tuntut merdeka setelah terjadi MoU Helsinki. Nyoe kheueh lôn jak keunoe langsung, lôn jak peutrang bacut pakon MoU Helsinki nyan hana lé merdeka. Karena MoU Helsinki nyan adalah saboh peurjanjian nyang beutôi-beutôi hana lazim di donya nyoe, damé antara peujuangan besar deungon saboh neugara, hana teujadi saboh agreement nyang na penalti atau na saboh keupastian huköm di dalam MoU Helsinki nyan. Nyoe lôn jak peutrang langsung sambil lôn jak silaturahmi, karena geutanyoe akan tapeuduek saboh keukuatan rayeuk, keukuatan bansa, karena peusoalan 18 thon ka MoU Helsinki nyan berarti hana lé sama sekali lagée harapan bansa. Nyoe lôn langsung. Nyoe bak langsung, lôn tamong langsung untuk lôn meurumpok ngon bansa teuh, pat mantong geutinggai, baik nyang di Peureulak, Lintas Timu, Pidie, dan Bireuen, dan kemudian meunan cit akan talakukan silaturahmi nyoe sampai pelosok-pelosok nyang na di Pidie. Baru rencana tapeugöt silaturahmi rayeuk di Pidie. Semoga jeuet tasampaikan kiban solusi untuk Aceh setelah gagalnya MoU Helsinki nyan. Jadi MoU Helsinki nyan ka gagal, hana peureulée jak preh-preh. Nyan nyang peureulée tasampaikan langsung, bék geudeungoe dari haba-haba seumeungeut daripada peutinggi-peutinggi GAM nyang uroe nyoe hana lagée sumpah, hana lagée baiat. Jadi awak-awaknyan ka meulanggeh pada sumpah, ka meulanggeh pada baiat. Jadi maka oleh sebab nyan, uroe nyoe peusoalan Aceh tacok keudroe teuh, taambil alih keudroe teuh, taseurah bak bansa teuh, taseurahkan bak rakyat, taseurahkan bak ulama. Jadi Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék keulompok, kon milék para peutinggi. Keutika peutinggi meunyeurah, berarti bansa hana meunyeurah. Jeuet tacok alih keumbali peujuangan nyoe, asai bansa mantong beuseudia. Maka nyoe keu dasar nyoe, seuteulah MoU Helsinki nyoe ka hana lé lagée harapan, maka oleh geutanyoe tabeuntuklah revolusi rakyat tanpa dengan kekerasan, hana meu'en lé senjata, hana tagunakan senjata, hana lé tameu'en anarkis, tapi tameu'en berdasarkan hukum-hukum internasional yang hana melanggar dengan hukum nasional dan hukum internasional, yaitu suara bangsa atau suara rakyat nyoe legal. Hana peue khawatir ureuëng droe. Geutanyoe jeuet menyatakan sikap, meunyoe memang geutanyoe ka jeuet lagée-lagée nyoe, ya sampaikan bersama-sama singoh. Tapi meunyoe han jeuet lagée-lagée nyoe, talanjutkan perjuangan. Nyan hana masalah di dalam segala bentuk hukum. Yang sangat penting geutanyoe hana tameu'en kekerasan. Jadi jroh, nyoe hana lôn peuseubut sidroe-sidroe, karena lôn jamak mandum, lôn silaturahmi kepada tokoh-tokoh, baik tuha, muda, dan mandum. Uroe nyoe karena lôn jak tiba-tiba, hana lôn peugah leubeh awai. Alhamdulillah, mantong cit meukumpôi lagée nyoe rupa. Jadi, antusias bansa Aceh dalam persoalan Aceh nyoe leubeh daripada antusias pada peutinggi. Meunyoe peutinggi hana lé antusias, awaknyan ka na jabatan, ka le péng, jadi uroe nyoe ka dimeueuforia deungon darah para syuhada, darah ie mata aneuk yatim, dan daripada ideologi pada peue nyan dipeubloe habéh nyan. Nyan hana peue ragu-ragu neupeugah. Hana peue makot-makot. Nyoe adalah saboh hal nyang real tapeugah haba nyoe. Ka 18 thon persoalan Aceh, uroe nyoe nyang na tok partai politik, nyang na jabatan-jabatan awaknyan, nyang na peukaya-peukaya awaknyan. Jadi laén hana, karena MoU Helsinki nyan ka jipeutamong lam NKRI. Nyan bahasa laén menyerah. Jadi di miyueb Malik Mahmud, di miyueb Muzakir Manaf, berarti ideologi Aceh Merdeka ka jipeutamong lam NKRI, ka jipeutamong lam Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Sedangkan perjuangan Aceh Merdeka adalah harga mati merdeka. Geutanyoe taglong keudroe, tatem meuhabéh-habéh, tatem meukorban-korban nyawöng harta, nyan mandum tujuan tanyoe merdeka. Jadi hana laén. Tapi ketika nyoe ka teujadi lagée nyoe, nyoe bék salah rakyat, nyoe kon salah tén agam, tén inong. Tapi nyang cok keusimpulan nyan, nyang cok keubijakan nyan nakeuh para peutinggi GAM. Nyang masa nyan delegasi, ketua delegasi nakeuh Malik Mahmud sebagai ketua delegasi, dan watée masa nyan Muzakir Manaf sebagai panglima yang bertanggung jawab terhadap tentera-tentera yang na di Aceh. Jadi, apapun yang terjadi, göt brôk, berarti harus bertanggung jawab oleh petinggi GAM, Malik Mahmud sebagai ketua delegasi, Muzakir Manaf sebagai panglima, nyan jih wajéb tanggung jawab. Harus jipeutrang bak bansa bahwa MoU Helsinki nyan hana lé merdeka. MoU Helsinki nyan berarti geutanyoe ka tamong lam NKRI. Berarti 30 thon tamuprang nyan sia-sia. Nyang mangat awaknyan tok cok jabatan, seumah merah putih, tabik merah putih, peuduek burung garuda bak talak. Nyoe haba nyang beutôi, kon haba teumakot, kareuna Aceh nyoe milék geutanyoe. Barangkapat neuduek, barangkapat jeuet neupeugah nyang real nyang teujadi. Jadi geutanyoe hana lé meusom-som. Ha, peugah meunan crah, meunan beukah aju bahwa MoU Helsinki nyan hana jak meujanji bendera nyan, hana mungkin na. Kareuna hana saboh neugara na dua boh bendera. Saboh neugara berarti saboh bendera. Meunyoe na dua boh neugara, ya dua boh bendera. Kareuna geutanyoe peujuangan ka jipeutamong lam NKRI, berarti hana mungkin na dua boh bendera saboh nanggroe. Nyan mantong cara seumiké. Maka pakon hana bendera bintang buleuen, hanjeuet diperjuangkan, kareuna geutanyoe ka tatamong lam NKRI. Walaupun na janji, na poin segala macam lam MoU Helsinki, nyan hanya sebagai formalitas, nyan hanya dipeuseunang até, nyan hanya untuk preh-preh mantong. Bak akhé hana cit. Nyoe hana peue khawatir, lôn peugah lagée na 18 thon. Meunyoe beutôi na, dari thon peurtama ka na. Hana meucih treb-treb, hana meucih preh UUPA. Dan saboh nanggroe hana dua boh huköm. Nyoe harôh neupaham. Saboh nanggroe hana dua boh huköm. Nyoe tapeutamong huköm UUPA nyan ka salah. Tapi pakon na? Kareuna nyan untuk peungét-peungét mantong. Seumoga teuntra agam, teuntra inong bék dibeudôh untuk dialih para peutinggi-peutinggi GAM. Nyoe wajéb lôn peutrang. Lôn tamong jeuet-jeuet peulosok gampông wajéb lôn peutrang. Baik siaran langsung, lewat YouTube, lewat seminar, pat mantong, lôn peutrang peusoalan nyan. Seumoga bansa Aceh bék keunong peungét seupanjang masa. Jadi tugas lôn nyan mantong. Meunyoe keumudian nyoe ka neuteupeue oleh bansa Aceh, meunyoe peureulée pupo darah lom, beudôh bansa lôn untuk beudôh geutanyoe tageurakkan keukuatan rakyat untuk taserukan, untuk tasampaikan bahwa Aceh nyoe milék bansa Aceh, punya hak untuk menentukan sikap. Peue merdeka, peue hana merdeka, nyan teuseurah. Meunyoe tapeugah merdeka, berarti han sép keulompok, han sép padub droe, bansigom Aceh, bansigom donya, sampaikan bahwa bansa Aceh han jeuet tamong lam NKRI, karena nyoe peujuangan bansa, kon peujuangan keulompok, kon peujuangan seukeudar ureuëng-ureuëng peutinggi GAM. Jadi nyoe nyang peureulée lôn bithée bak ureuëng-ureuëng droeneuh, bahwa uroe nyoe hana peue jak preh-preh bendera nyang hana lé. Meunyoe peureulée bendera, berarti tuntut merdeka geusot, tinggalkan MoU Helsinki, tinggalkan partai-partai politik, kembali kepada perjuangan. Karena lam perjuangan Wali hana partai politik, lam perjuangan Wali hana KPA, nyang na AM, GAM, dan ASLF di internasional. Nyan nyang na. Jadi meunyoe ka di kantô KPA, Komite Peralihan Aceh, saban komite peralihan dari ideologi Aceh Merdeka itamong lam NKRI. Nyan harôh neupaham. Hana alasan-alasan, hana jak meuhiem-meuhiem. Peugah meunan cerah meunan beukah aju. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peutrang, walaupun lôn hana lôn teupeue ureuëng droe peue na lam partai, peue na, hana peureulée lôn teupeue nyan. Lôn sebagai bansa Aceh, nyang harôh lôn sampaikan peue nyang lôn teupeue nyang teujadi uroe nyoe ka 18 thon. Jadi lôn pike lagée nyan syedara-syedara, nyoe hanya siat mantong, baru geutanyoe tatamong untuk peue nyang peureulée neutanyong. Nyoe keu lôn uroe nyoe nyang biasa peugah lam siaran langsung, nyang lewat warong kupi, bak rumoh, pat mantong lôn tinggai. Jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan seulama nyoe. Nyoe teuseurah bak bansa mandum, meunyoe nyoe jeuet neupike nyang jroh, pikelah nyang jroh. Maka ukeue tapeugötlah duek pakat rayeuk bansigom donya di Pidie. Tapeugöt keuatan simbol peujuangan na di Pidie. Jadi hana peue khawatir bansa lôn nyang na di Pidie. Dan nyoe kon geurakan Pidie, tapi geurakan bansa Aceh, cuman teumpat tapeuduek Pidie. Meunyoe awai Teungku Hasan di Tiro almarhum beuluwah kubu dan Teungku Abdullah, berarti simbol peujuangan na di Gunong Halimon. Uroe nyoe Gunong Halimon ka jak meucuca lom, jak peuék bendera raksasa, sebagai nyoe saboh peulecehan nyang paleng rayeuk lagoena. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn mandum, gurée-gurée lôn, teungku-teungku lôn mandum. Hana peue ragu-ragu. Keucuali geutanyoe ka keu ikot meunyeurah ngon awaknyan. Berarti dalam saboh seujarah bansa Aceh, keutika sultan didrop, keutika para peujuang-peujuang na nyang meunyeurah, maka peusoalan Aceh hana lé taseurahkan bak ureuëng meunyeurah, tapi peusoalan Aceh tacok oleh bansa Aceh, bansa Aceh beurgeurak lom. Maté sidroe panglima, meugantoe meuribée. Nyoe nyang hana tajalankan uroe nyoe seuteulah MoU pakon, karena MoU Helsinki nyoe adalah saboh fase nyang teuburuk seujak na Aceh. Karena MoU Helsinki nyoe lheueh meunyeurah, dipeugöt sistem meunyeurah. Toh sistem meunyeurah, partai politik nyan sistem meunyeurah. Nyoe meunyoe nyoe meusambong-sambong. Meunyoe hana tatinggaikan partai uroe nyoe, nyoe sistem nyoe beusambong-sambong. Lheueh gantoe keutua nyoe, gantoe keutua laén. Peue keu aneuk, peue keu adoe, peue syedara, nyoe meusambong-sambong laju. Berarti peujuangan ka hana lé. Maka pakon lôn peugah tôb partai politik keudeh keutika geutanyoe nyoe ingin takeumbalikan peujuangan. Tôb keudeh nan KPA keumbali pada GAM. Nyan meunyoe ingin talanjutkan peujuangan. Tapi nyan mandum teuseurah bak bansa Aceh, kon bak lôn sidroe. Hana mungken lôn sidroe jak peubuet lagée nyan, nyan hana mungken. Teuntée harôh mandum geutanyoe ka sepakat. Kiban sepakat, maka tahimbau inoe mandum bansa Aceh bansigom donya, keumbali seumike bahwa bansa Aceh nyoe saboh bansa, kon saboh propinsi. Uroe nyoe geutanyoe ka digantoe lom keu propinsi. Nyoe ka jeuet keu propinsi. Jadi hana beda antara propinsi laén deungon propinsi geutanyoe. Jadi nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng droeneuh, keutika eunteuk na peurtanyaan beda peundapat, hana masalah. Tapi lôn peugah nyoe lagée na ka 18 thon, berarti geutanyoe ka ditamong keumbali dalam ibu pertiwi Indonesia. Na seunang, hana seunang, nyoe ban nyang teujadi. Cuman awak nyoe hana peugah. Pakon hana peugah awaknyan? Karena awaknyan teungoh di euforia deungon jabatan. Karena awaknyan teungoh meuleu-leu péng. Teungoh dipeusapo péng. Meunyoe péng nyan dipeusaho untuk peujuangan, hana masalah. Nyoe untuk pribadi dan keulompok, untuk keuluwarga droe. Rakyat, tén agam, tén ainoe deuk tahe ganteue. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Ha, maka oleh sebab nyan, nyang meurasa droe teuh bansa Aceh, nyang meurasa droe teuh lam ideologi Aceh Merdeka, nyang meurasa droe teuh Aceh nyoe milék bansa, beudôh. Meunyoe memang setuju talanjutkan peujuangan, lanjutkan peujuangan. Tapi DCRL, Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe, geutanyoe hana takeudepankan kekerasan, hana takeudepankan bersenjata, hana takeudepankan anarkis, hana takeudepankan melanggar hukum. Peu keuh DCR hana meulanggar huköm? Suara rakyat hana meulanggar huköm, huköm peue mantong di dunia peue mantong nyoe hana meulanggar. Ha, keucuali geutanyoe lheueh tapeugöt geurakan rakyat, tajak teut kantô gob, tajak priek beundera gob, tajak segala macam, nyan baru na peulanggaran huköm. Tapi meunyoe droe bersuara untuk keupeuntengan bansa, ateueh keupeuntengan nasional Aceh, nyoe han akan meulanggar huköm. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh, nyoe lôn hadir bak mandum gampông-gampông dan peulosok keutika lôn na watée, teutap lôn kunjungi dan lôn na di Pidie meubuleuen sampoe buleuen 10, geutanyoe akan tapeuduek rapat rayeuk di Pidie. Buleuen 10 nyoe, tanggai gohlom tateuntukan, untuk akan tamusyawarah, pat tapeuduek teumpat jih, nyoe akan tasampaikan. Nah, maka oleh sebab nyan, keutika geutanyoe uroe nyoe bék lé keunong peungeuet seupanjang masa, bék jeuet jipeungeuet seupanjang masa. Nyoe jak meujanji-janji beundera nyan hana lé. Nyan hana lé beundera. Oh, na lam MoU Helsinki, lam MoU teutuléh walaupun di Eropa sekalipun jak teken, tapi nyan kon saboh agreement state by state, kon saboh nanggroe ngon nanggroe. Tapi di sinan hanya sebagai pemahaman MoU Helsinki. Ha, saboh pemahaman. Nyoe tanyoe tapaham bahwa bék lé timbak-timbak, tanyoe keumbali bak iyup payong NKRI, paham, nyoe paham, ayo. Nyoe hana paham, hana. Di hana meuikat nyan. Ha, nyang lagée saban tateken bak warong kupi nyan. Disaksikan lé ureuëng-ureuëng gampông padub droe. Nyan hana. Leubeh kong tateken bak warong kupi na matrai. Nyan hana. Nyan hana sapeue-sapeue. Jadi uroe nyoe, nyoe kheueh nyang keunong sipée droe leubeh pada parah daripada masa DI, DI. Nyoe leubeh parah perdamaian di masa Ikrar Lamteh. Ha, meunyoe Ikrar Lamteh na keadilan. Nyang polisi-polisi, nyang peujuang nyang jeuet keu teuntra, teuntra nyang jeuet keu camat, keu camat nyang jeuet keu polisi, polisi. Tapi mandum teuntra nyoe na posisi masing-masing. Tapi meunyoe uroe nyoe hana, para peutinggi tok padub droe nyang nikmati, nyang laén ka keu tahe ganteuk keudok rukung. Ha, jadi nyang laén preh-preh janji mantong. Janji meunoe, janji meudeh, janji singoh ék beundera. Nyan mandum hana. Ha, jadi nyoe nyang teujadi nyang peureulée lôn sampaikan dalam silaturahmi nyoe. Lôn lakée meuáh keutika su lôn hana galak neudeungoe, tapi lôn teupaksa lôn peugah hana lôn peureulée keu galak sidroe ureuëng, tapi nyang peureulée lôn peugah nyoe lôn peutrang nyoe peusoalan bék sampai ureuëng droeneuh sampai maté tapreh nyang hana beutôi. Ha, nyang salah harôh tapeugah salah. Nyang beutôi hanjeuet tapeusalah. Peujuang hanjeuet takheun peungkhianat. Meunyoe nyang ka khianati hanjeuet kheun peujuang. Wajéb takheun peungkhianat. Pakon takheun peungkhianat? Seumoga bék meusambong-sambong generasi peungkhianat. Keutika hana tapeugah nyan, maka meusambong singoh dianggap nyan beutôi. Keutika awaknyan dilakée meuáh, singoh ilakée meuáh, singoh tapeumeuáh. Kareuna bansa teuh. Tapi uroe nyoe hana mungken awaknyan ilakée meuáh, kareuna nikmat that lam MoU Helsinki. Kareuna ikira ipeungeuet bansa Aceh seupanjang masa. Maka lôn beudôh, lôn sampaikan pat mantong lôn tinggai, lôn siap lôn pasang badan. Keutika peue nyang lôn peugah nyoe meulanggar huköm, lôn nyang lôn yue drop. Keutika nyoe harôh beururusan, lôn nyang beururusan uroe nyoe. Nyoe lôn didrop, siap lôn didrop. Nyoe lôn timbak, siap lôn timbak. Nyang su nyoe hanjeuet soe na tôb su lôn nyoe. Hana sagai lôn teurimong, hana sagai lôn deungoe jak tôb su lôn nyoe. Kareuna nyoe wajéb lôn peugah, kareuna keujadian nyoe harôh tapeutrang jeuet keu saboh seujarah hitam teucatat bak saboh uroe bak aneuk bansa, bahwa keutika geutanyoe ingin takeumbalikan peujuangan nyoe, berarti tinggalkan lé seujarah hitam nyan, keumbali keupada seujarah nyang mulia, yaitu geutanyoe terus tateruskan tanyoe sibagai bansa, kon sibagai rakyat biasa. Geutanyoe sibagai bansa nyang memang dalam seujarah donya, geutanyoe teutera sibagai neugara Aceh, sigohlom Amerika, sigohlom Inggris, sigohlom Beulanda, sigohlom Turki, awai geutanyoe meurdeka. Tapi uroe nyoe hana lé nanggroe. Seuteulah teujadi masa Dot Beureueh sampai uroe nyoe bak almarhum Teungku Hasan di Tiro ka geusambong keumbali, teujadilah MoU Helsinki, berarti neugara Aceh nyoe ka hana lé. Meunyoe hana lé, berarti meunyoe peureulée beuna, na lewat keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat bisa meuhadirkan neugara hana neugara, bisa meuhancurkan neugara nyang na, nyoe keukuatan rakyat. Jadi hana peue khawatir, asai bék tameu'en deungon keukerasan, bék tameupoh-poh, bék tameutimbak-timbak, bék tameupaki-paki. Nyan mantong, tapi geutanyoe tageurakkan keukuatan rakyat bansigom donya u Banda Aceh untuk tasampaikan bahwa bansa Aceh nyoe punya hak untuk menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, nyoe lôn na di samping rumoh geudong. Nyang gohlom taceurita seujarah rumoh geudong. Gohlom taceurita kiban geutanyoe disiksa mati-mati masa nyan, tapi mandum rela ureuëng Aceh, bansa Aceh, demi merdeka, tapi uroe nyoe nyang sayangkan, dicok MoU Helsinki, berarti dipeutamong ideologi Aceh Merdeka di dalam NKRI. Lagée sot, berarti prang panyang nyoe sia-sia, syedara-syedara lôn. Nyoe kiban korban-korban nyoe hana soe peureumeun, TNA hana soe peureumeun, mandum para janda hana soe peureumeun lé uroe nyoe. Nyang dimeuseunang-seunang, nyang dimeulet-let, tok jabatan dan kekayaan. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.